mas se não será, não é a doer, não é a doer. Jesus lá, la mas se não será, não é a doer, não é a doer. Jesus lá, Jesus lá. Est-ce qu'on peut allonger mon pour toucher? Même si on l'a sauvé, les gens qui sont en train de se sauver. Jésus là, marche dans ça. Marche dans ça. Moi, adoré. Moi, stay right there, stay right there. Oh, Jésus là. Jésus là. Mon docteur, allez là, marche dans ça. Mon conseil. Come on.
hoje. Come on. Are you expecting something in your life tonight? Because even when you don't see it, even though you don't feel it, I know that he is working. He is working. He is working. My God is working. My God is working. Believe that tonight.